Paññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhanābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannako, phale ṭhito, arahā, arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Tena vata re vattabbe. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipāka Amhākaṃ gurūpajjhāyācariyā mātāpitu ādayo ñātakā dānapatiṃ labhantu amhākaṃ cetasā. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายไตรจีวรนี้ แก่พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ผู้เจริญ อันว่าผลวิบากของการบูชาด้วยไตรจีวรนี้ จงเป็นไปเพื่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์ มีท่านพระครูโกศล วัฒนพิธาน ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงได้ส่วนแห่งทานนี้ ตามความประสงค์ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเทอญ